Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 3 tarík, 11 mac, 2025, añára así Kutufalong Camp 7 hoóde, añárar mazé aiyóre ekkán hefzohánar fuaintottún aijja Rohingya National Education Board or torfóttún Rohingya córe kaida kida foráiya ói baade, emtihan lobolla hoiyóre aijja añárar board ottún aigiyé. Tohón fuaindóre agottún añára checking gorí gorí fuaindór sura asé né saiyóre, fuaindóre góla daibo, yar fore fuaindóre emtihan keéngorí lodi añáre dahá zaibo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttu kaida sual ókkol 2025 or. Nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thíkana. 1 lombor sual añára buzí sai, dóra lekí do. Ibá juab lekí faille maf faiba de hundor man. 2 lombor sual, agor ibor 10 ottú hottú gore tinno tinno mesal lekí do. Añárar center nombor ennar óilde 200 nombor center. Toi eçé fonná fora de asé, zibá eçé gúrot dahá zar, huzur hibá de asé fonná fora. Toi alhamdulillah, beci cúndor gorí añárar fuainde emtihan ókkol der, lekér. Onora dekór ki cúndor gorí nizor zubanoré cíki, kaida kitab foriyóre, nizor zuban loiyóre fottí ekkán sizor nam, ze honó ekkán mesal ókkol lekér. Toi endilla endilla alhamdulillah, añárar Rohingya National Education Board or matahate fura kemfor mazé prai madrasa ar de asé school, endilla endilla center, mane ziín hefzohána mottor asé, endilla center asé, beggín loi prai 500 or uore foijjonto center ókkol asé, forafori soler de, eçé alhamdulillah beci cúndor gorí hon kaida kitab óite loiyóre sair kelas dóri forafori soler. Toi onora mehénnot goró, zedún elómdar ókkol asó, onora zodi ki nizor zubanoré cíki faijjó de óile, endilla kelas kitab ziín asé, iínoré nelaibólla fursot óibo. Ar onora zodi ki mehénnot goró de óile, endilla goríyore, zendilla gorí aijja niki fuainde emtihan der, héndilla gorí ziín niki añárar anowala nosol uçí aibó, hítarattú nizor zuban loiyóre cúruttu zodi ki endilla gorí cíki fara de óile, uggúa bála elómdar bointe nizor zuban loiyóre hára boni faribó. Ar duniyar muúntu nizor zuban loi elóm cíkiyóre boddo uggúa elómdar hoiyóre foriso di faribó. Añárattún yar age oinno zuban loiyóre elóm cíka óite tolla añára hára zaiyóre elómoré torkit zai no faittám, elómdar boni no faittó, dhaktor uggúa boni no faittó, bála mastor boni no faittó, bála de asé injiniyar boni no faittó. Incállah añára zodi ki nizor zuban loiyóre fonná cíki fari de óile, gura fuaindóre cíki fari de óile, toratorittú toratori uggúa bodda honó ekkán boni faribó. Toi alhamdulillah, añárar Koumi Fonnar Board or nezam, añárar emtihan sole de, eçé uggúa leká sole ar uggúa foráiya sole. Toi etún deikkó de onora leká soille, lekár thaim óibo de 1 gónta, 100 maikká sual. Yar baade de asé forá, iya ehón zibá soler, ibá de asé forá lowa zar. Toi kiyólla buli hoilé uggúa maincé emtihan dite kaida kitab zibá asé ibá foriyóre, ibá zodi keliyar buzí faille argín beggún nize baze foriyó fare, buzíyo. Kiyólla añárar Rohingya hotá eçé honó mani oinno koumor hotá nái. Leká gán zodi kaida kitab fori cíki de óile, tóile foráiyo de asé keliyar goríyore buzí fare. Etolla emtihan loibar cómot cúdu leká loile, forá zodi no loi de óile fuaibar forár experience hoddúr óiye yián de asé no zane. Etolla foráiyo lowa zar, baade lekáyo already lowa giyé. Toi beggúnottú ehón ekzon ekzon foráiya lor. Toi onora beggúne dua goríba ar nizor nizor fuaindóre nize baze, ar onora zodi ki yar age no cíko de óileyo, beggúne cíki félaibolla cesta goríba. Kiyólla fonná ibár honó bura nái, fonná ibá añára yar age Bormá tákileyó foráibolla cúzuk no hísafe, foráibolla añárattún mouka no hísafe, onora de asé ibár mazé honikka córmai no faribá, fottí ekzonottún foráinnan zorurot ibá. Beggúne foriyóre nizor koumor fuaindóre foráibolla cesta goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.